Justice Committee on Anglo-Manipur War 1891 Martyr and Freedom Fighter of Leibak Manipur na sinduna Anglo-Manipur War 1891 gi ataubasingi mafamda haitha leithabagi thoram Konthoujam Bazar Committee Hallda pangthokre loinana Tengol lampak faudura cheliba Konthoujam Turelda miyamna hai leikatuna thauni jaki Tauram aduga mari lenana Justice Committee on Anglo-Manipur War 1891 gi Chairman Joychandra Konthoujam na haikibada ipai puna wangna sagat lamba Leibak kaihendana amadi kannaba Amata Ngairaba Khutlaidi ekoi Siba Kidaba tai tungi mirol gidamak yenglaga ngasigi mirol na I taba kiba yade Natrabadi Ekoigi Leibak soidana mangkragani Anglo-Manipur War gi mafam sing semgat sagatli ngasidi 1891 da Anglo-Manipur War da saruk yakiba amadi thawaina pontha pikraba athaubasing Justice Committee na khomjin batasinjaba asi haurakliba mirolna khanghongnaba Manipur da leiriba school college sing da chatuna khanghalabadi haurakliba mahairoi sing da hena Leibak nungsibagi wakalon chelakani amaromda foreigner singa India lenga ka su sign taunaraga Manipur gi leimai da thamjilli Manipur miyam asi India gi citizen ni haiba khangdabagini Masina maram oiraga Manipur ngasidi kangkong chaire haiki ngasige athauba singi mafamda langban haisoi haitha tambagi thauram aduda BJP Manipur Pradesh ki President A Sarda Justice Committee ki Vice Chairman KSH Somarendro Convener W Kameshwar Kidaba athauba singi Trust ki member sing sarukyaki India ki wari ki makada ikoi ngairaga leidi ngasidi Manipur awaba amthena waba haibu koire haibu wathuma duni aduna tasina ngasi India na ikoi ngasi phawbada pokchi wara ikoi de sate kari gidamakta pokchi wara sate India na ikoi mathakta ngasi adugalaba foreigner singa suspension of operation su taunaraga ikoi gi Leibak sida thamjilaga ikoi da kangkhong chailiba adugum mission praja haliba yum mai thariba tawum mayamse masina tapadi ikoi India na ikoi merge tawriba ikoi gi Leibak se khataneba aduga ikoi isa di ikoi gi India na ngasi phawbada Indian ni haiba ngasi phawbada khanbi deba India gi citizen ni aina ngasi phawbada ubi deba India gi citizen ni aina khalagadi kaidobigi pokchi war Manipur da chathari aikoi ngasi phawbada ngasi suna maram oiraga adugunlaba thabak thorum sina maram oiraga Manipur ngasi tin tang thong chaire maram aduna aikoi iram dam sida leba ireisa khodi mona aikoi amata oina punchillaga yengna bisingna kanano haibudo aikoi punna khanaraga maithi bu pibu matam lore